Bismillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan kali ini kami akan membacakan kitab Fathul Mu'in. Kalau di I'anatul Talibinnya juzuk ketiga halaman 112 mengenai sahnya menyewakan untuk dibacakan Al-Quran di kuburan. Qala Syekhuna fi syarhil minhaji, telah berkatalah guru kami fi syarhil minhaji, di dalam syarah minhaj. Maksud dengan Syekhuna di sini adalah Ibnu Hajar Al-Haytami. Kemudian maksud dengan syarah minhaj yaitu Tuhfah. Apa kata Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam kitab Syarah Minhaj? Yasihul istijaru li qiraatil Qur'ani 'indal qabri. Sahlah menyewakan untuk membaca Al-Quran di sisi kubur. Jadi hukumnya sah, boleh menyewakan orang untuk membacakan Al-Quran di kuburan. Kemudian aw ma'ad du'ai bimisli ma hasala lahu minal ajri lahu aw li ghairihi aqibaha ayyana zamanan aw makanan. Atau sah juga menyewakan untuk membaca Al-Quran bukan di sisi kubur, bukan di kuburan, tetapi misalnya di tempat lain, ma'ad du'ai, beserta doa, bimisli ma hasala lahu, dengan misal barang yang hasil ianya barang baginya si qari, si pembaca, minal ajri, daripada fahala, lahu, baginya si mayat, au li ghairihi, atau lainnya mayat, aqibaha, setelahnya membaca Al-Quran. Atau yang kedua, yang pertama tadi sah menyewakan untuk membaca Al-Quran di samping kubur. Atau surah yang kedua, bukan disewakan membaca Al-Quran di samping kuburan, ataupun bisa juga menyewakan membaca Al-Quran di samping kuburan ma'ad du'ai, beserta doa. Jadi kalau yang pertama tadi enggak mesti berdoa, atau boleh juga disertakan mendoakan untuk si mayat. Bimisli ma hasalalahu, dengan misil barang yang hasil ianya barang baginya si pembaca, si qari, orang yang disewakan, minal ajri, daripada fahala, lahu, baginya si mayat, au li ghairihi, atau bagi orang lain bukan mayat misalnya, aqibah, setelahnya membaca Al-Quran. Ya, ini pun surah yang sah juga, kita sewakan orang untuk membaca Al-Quran, apakah di samping kuburan ataupun bukan di samping kuburan, misalnya di rumah, tetapi kita syaratkan adanya baca doa dengan apa yang didapatkan daripada fahala bacaan tersebut untuk si mayat ataupun untuk orang lain. Ayyana zamanan au makanan aula, apakah si penyewa menentukan masa, misalnya 1 minggu, 2 minggu, 10 hari, atau 3 hari, au makanan, atau tempat, misalnya mesti di tempat ini, aula, ataupun tidak. Jadi sah menyewakan untuk membaca Al-Quran di samping kuburan, ataupun bukan di samping kuburan, beserta adanya doa, dengan hasil pahala tersebut dihadiahkan kepada si mayat ataupun untuk orang lain. Apakah sewa tersebut ditentukan masanya ataupun tempatnya ataupun tidak, tetap sah. Kemudian wa niyatus sawabilahu min ghairi du'ain laghun khilafan li jama'in wa in ikhtara subkiyu ma qaluhu, dan niatkan fahala untuknya si mayat min ghairi du'ain, daripada tanpa berdoa, itu laghun, sia-sia. Jadi cuman kita hadiahkan pahala, ini kita membaca Al-Quran, kita niatkan pahalanya untuk si fulan, ini sia-sia. Tetapi ini adalah khilafan, masalah ini adalah khilaf li jama'in, bagi satu jamaah ulama. Artinya satu jamaah ulama cuman meniatkan saja pahala yang kita bacakan kepada si fulan ini pun tetap sah sampai pahalanya. Ini maksud dengan khilafan li jama'in. Wa ini ikhtaras subkiyu, dan sekalipun memilih oleh Imam Subki akan maqaluhu, barang yang telah berkata mereka jamaah akannya barang. Artinya Imam Subki berpendapat seperti khilafan ini, cuma diniatkan pahalanya untuk seseorang, ini pun hasil pahalanya dengan perbuatan si pembaca Al-Quran. Wa kadza ahdaitu qiraati aw sawabaha lahu khilafan li jam'in aidan. Begitu juga dengan membacakan ahdaitu, aku hadiahkan qiraati, bacaanku, aw sawabaha, atau pahala bacaanku, lahu, untuknya si fulan.
si mayat ataupun untuk orang lain. Khilafan li jama'in aidan, ini pun khilaf bagi satu jamaah pula. Artinya tidak sah juga dengan mengucapkan ini pahala bacaanku aku hadiahkan kepada untuk si fulan atau si mayat fulan. Tetapi ini pun khilaf bagi satu jamaah pula. Artinya satu jamaah ulama mengatakan pun sampai pahala dengan kita mengucapkan setelah membaca Al-Quran aku hadiahkan, ataupun sebelum membaca Al-Quran aku hadiahkan pahala bacaanku ini untuk si fulan atau untuk mayat si fulan. Kemudian au bihadratil mustajiri, sah juga menyewakan membaca Al-Quran bihadratil mustajiri, dengan hadirnya si mustajir, orang yang menyewa. Au artinya au nahwi waladihi, atau seumpama anaknya si mustajir, si penyewa, fima yadharu, pada barang yang zahir ianya barang, wa ma'a dzikrihi fil qalbi halataha, dan beserta ingatnya si penyewa di dalam hati halataha, pada ketika bacanya Al-Quran, kama dzakarahu ba'duhum, sebagaimana barang yang telah menyebut akannya barang oleh sebahagian mereka ulama. Begitu juga sah menyewakan untuk membaca Al-Quran dengan hadirnya si penyewa. Ini bukan dihadiahkan untuk mayat, tetapi seseorang yang menyewakan untuk membaca Al-Quran di sampingnya, artinya dengan hadirnya si mustajir, si penyewa, artinya atau dengan seumpama anaknya si penyewa, fima, berdasarkan pada barang yang zahir ianya barang, beserta ingatnya si penyewa di dalam hati halataha, pada ketika bacanya Al-Quran. Ini sebagaimana telah disebutkan oleh sebagian ulama pun sah juga demikian. Membaca Al-Quran disewakan dengan hadirnya si penyewa, beserta si pembaca hendaklah menghadirkan di dalam hatinya si penyewa. Wadhalika, dan demikian ini sah li'anna mawdi'aha, karena tempatnya baca Al-Quran itu mawdi'u barakatin, tempat barakah, wa tanzilu rahmatun, dan turunlah rahmat, dan turunlah rahmat di tempat baca Al-Quran tersebut. Wa du'a'u ba'daha, dan doa setelahnya qiraah Al-Quran itu aqrabu ijabah, lebih dekat kepada diterima. Inilah sedikit mengenai sah atau tidak sahnya menyewakan membaca Al-Quran di samping kuburan, yang mana beberapa ulama termasuk Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam kitab Tuhfahnya mengatakan sah menyewakan untuk membaca Al-Quran di kuburan, ataupun bukan di kuburan tetapi adanya doa setelah baca tersebut. Apakah ditentukan masanya ataupun tempatnya, ataupun tidak ditentukan tempat ataupun masanya. Mudah-mudahan ada manfaatnya di video yang sangat singkat ini. Wallahu a'lam bissawab.